ai-moruk kontinua mamuk iha fasilidade saúde sira, hodi difikulta pesoál saúde sira atu halo atendimentu ba pasiente. Ai-moruk item balun kontinua estok mamuk iha fasilidade saúde sira, hodi obriga pesoál saúde sira fó reseitas ba pasiente sira atu sosa rasik ai-moruk iha klínika privada sira. Tuir observasaun jornalista GMN kuarta ne'e iha Sentru Saúde Comoro, pasiente balun simu reseita husi pesoál saúde sira hodi sosa ai-moruk iha farmásia privada, tanba ai-moruk esensiál balun kontinua estok mamuk. Hatán ba preokupasaun ne'e, xefe Sentru Saúde Comoro hateten, ai-moruk sempre estok la iha tanba pasiente barak, no dala ruma mós Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku halo distribuisaun ai-moruk la tuir pedidu ne'ebé fasilidade saúde sira hato'o. Ba ai-moruk iha, to'o iha tempu balun ai-moruk memang iha la sufisiente, tanba pasiente barak demais. Maibé iha ne'e wainhira pasiente barak demais, depois tuir, ami halo pedidu ai-moruk la tuir ne'ebé mak ami pedidu, dala ruma ami halo pedidu emerjensi. Maibé iha balun memang ai-moruk labele duni, la iha duni, ita labele fó ba iha pasiente, ya. Maibé iha balun ai karik dehan ai-moruk ne'e balun dehan iha alternatif seluk, ezemplu hanesan ai-moruk dehan parasetamol la iha, ita bele fali ai-moruk seluk, ita bele troka. Ne'e ka, antibiótik ida ne'ebé mak amoxicillin la iha, ita bele fó ai-moruk seluk, antibiótik seluk, ita bele troka. Maibé iha ai-moruk balun memang labele troka duni ne'e, ami sujere para atu bá refere ba ospitál ka para iha ospitál mungkin dehan ai-moruk iha. Ezemplu, ida la iha liu ne'e hanesan iha ai-moruk ida ne'e hanesan hipertensaun, hipertensaun iha ai-moruk hira kedas iha ne'e. Ai-moruk oin hira ita bele, hanesan captopril la iha, to'o agora captopril la iha, maibé iha amlodipin, iha mós nifedipin, bele ai-moruk seluk. Mas iha pasiente balun dehan ami toman ho captopril, captopril la iha, ami dala ruma sira rasik dehan husik ba ami sosa de'it. Maibé iha balun ami refere ba mungkin iha ospitál iha, sira bele foti fali, konsulta fali iha ospitál ne'ebá. Mudansa sempre iha ai-moruk balun mai, depois ai-moruk balun dehan seidauk mai, sei sosa seidauk mai. Maibé sempre iha mudansa. Sempre iha mudansa, balun dehan agora ai-moruk ne'ebé mak durante ne'e la iha, oh, seidauk iha, Februari iha fali. Hanesan ne'e. Ne'e sempre la'ós dehan permanen, iha tinan ida nian sei ne'e la iha. Ne'e sempre fulan ida ne'e la mai, mungkin sei sosa fali, fulan ida ne'e mai fali. Maibé dala ruma la hanesan la regulár, ya, la regulár. Ne'e mai ne'e seidauk, balun mai, balun ida balun ai-moruk mai hela, mai esensiál sira ne'e importante hanesan parasetamol, saida kona-ba antibiótik sira ne'e sira iha hela, mai hela de'it, mas dala ruma la hanesan. Montante ne'e la hanesan, depois to'o tempu ami halo pedidu emerjensi. Mai, mai, mas hanesan ne'e, hanesan ha'u dehan, nia kuantidade ne'e la tuir ami-nia pedidu. Tanba ami ne'e kan pasiente barak demais. Pasiente dala ruma difikulta, mai esensiál hanesan agora daudaun iha ida SUAS nian ne'e, ba pasiente sira ne'ebé mak SBOT, ne'e, SBOT dala ruma mai la to'o, ami sei husu fila fali ba sira ne'ebá ne'e, to'o agora memang la iha. Agora ba hipertensaun, ba iha ai-moruk, saida, iha ba stomach, antasida, antasida mós agora stock out. Bainhira jornalista sira tenta atu husu klarifikasaun ba Diretór Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku kona-ba problema ai-moruk ne'ebé kontinua sai preokupasaun ba fasilidade saúde sira iha territóriu nasionál, maibé diretór ne'e lakohi fó komentáriu, ho razaun ekipa integradu ne'ebé lidera husi Vidal Lopes mak bele fó informasaun tanba desizaun husi Ministra Saúde, Elia dos Reis Amaral. Celina Lopes, Dilma Suzeti, GMN.